भी है। Tei brang para, sami khe nugo brang para hinwi tei. Naithokmani, naithokmani. Naithokmani. Ongkhorsinai nokni 8ta ni flight se, horni 8ta ni, hinkhe tabuk 5ta baji tongo. Dati thangkha hinkhe dati phiyokna nangani gadung song. Sal bwla borok wano toniya khusi phiyokna nangani hinkhe ba. Haini bagwi dati ma ongkhorkha. Town rogo hinkhe ba kisa leri ongkhor phano wngkha ta chini nok salo hinkhe ba. Hinkhe eko gari reserve khai thanai. Parani dara songni gari. Khe gadung khe eko ongkhorkha. Gadung simi thangsinai. Tata. Eko gari o kasajak ang tabuk, ang gari rok bisi camera rok chagwi maya, bokhorok mimi khe yang khe gadung, yang khe dara drive khainai hinkhe, hinkhe ang hinkhe bokhorok mihimjak se pura tabuk. Traffic jam wngmani o jaga o waisa bathago, waisa thango, hinkhe no ani bohok pakrwjagwi nai haino okhlai chawi nai kwpatwi kwpatwi wngsukha, oro no se ses wngkha ordek. Airport ni bisingo hapkha eko, hinkhe tabuk o jaga ticket rok mana riphu, rang rok ma riphu kisa hama sudu no, aboni bagwi gari rok swrapsa phano bathagwi tongmaya oro, jeswk minute bathagwi tongnai aswk rang bariphu, hinkhe bo tei tamo khaisinai, hinkhe bo gari rok haino ongkhorwi kwlwng phat phat khe, hinkhe eko borok kwrwi aswk hor bwla. Salo hinkhe to borok rok tongo, guri rok tongbai, hinkhe tabuk horo khe kwrwi je phainai rok hinkhe to thana bagwi habwi thangbai kheno bisingo, haini bagwi borok aswk kwrwi tha. Airport o sokphai kisa. रात में कते बजे? Tabuk 6:30 baji tongo. Ei. Hello. Ta khe chwng oro asugwi dolongno naisingwi tonglaio. Mwktwrwi phaima mar wng tong swkang. Miya chini nogo ortwit phaijak bwla khe ortwit se phaio hwnkhe bo kisa nanglaio chalaio kok salaio hwnkhe thuna rok lerwi thangkha. Hwnkhe ang to kes kes hwnkhe thuibo maya jesbo nok alka wngkhe ang kes kes khwnai se maya hwnkhe mwktwrwi pai ang tong sukha. Gari o bo bui hai thwi maya, tini khe ang thwina kwlainai kosa. Bisingo hapkha. Phano muchuyani mwkhang kosom wngjak. Washroom o phaijak tabuk khai kisa fresh wngna bagwi, hinkhe washroom o bointo block khaio na ang bo aswk khe mar mwkhang sitra khlai nai sida. Haino je jaga phano block block. Hwnkhe to washroom thang phaikha ta khe chwla rok thango aboni bagwi bongni bag rok morgwi ma tonglaio kho. Kwbangma. Khalai rok oro kho. Mar wngjak. Bag checking khlai ri, chwngbo checking wngwi paikha. Tabuk kaha sinai o abo. Kiriyang. Ang kiro. Check out rok khlai rwbai ako bai second floor o phailaikha. Chini thanani time kwbangma tongkho, haini bagwi chwng o jaga o kisa reels rok swnamwi tonglaikha ta. Okay, okay, bathakdi. Oi, phari, phari. Naha bai le moto ma bo wngkha, tam swnamjak wngkha, mura da wngkha na tamo, ayang bwskang tei bo nukliya, yang saka tei se nuhumani ba sitra khe nugwi tong sukha. Hinkhe omo ang siniliya tamo wngkha, je sinai rok kisa comment khai sabai di. Mon price bus. Checking, checking, checking. Tabuk chwng plane bisingo habwi phaikha iko. Plane mane soja bisingo habkha ta. Seat duto gana tabuk. के नीचे रख दें और जल्दी से अपने सीट पर बैठ जाएं ताकि 30. Pura sabse last o. Bhai, aswk last o kalai rw hwno. Seat belt thepaina khe iko ang o seat belt no aswk flight kasaka to phano confuse wngo. Haiphano wngwi thango try khaikha hinkhe no. Bai khe khuluk bai khe thepa confuse wngo ta hinkhe naidi iko janla gana mangni chwla. Borok bai kunu phano lenden kwrwi ani hinkhe aboni bagwi ang janla ni kunu najara phunugwi maliya. Last ni seat o bai iko air hostess rok sajwkma rok nugwi tongkha ta. Hinkhe o jaga o Selero hinwi kaisa magazine kari nama se bokhorok mihimmani ang puri se maliya phili simi nai tonwi rwkha. Ko yang khe bikhari se flight kasajak hinkhe ba twi simi ma nwngjak free o. So, sokphaikha chwng tabuk Kolkata airport o, naidi bus gari hai khe jotono ulo ulo khe bachalaijak ongkhorna bagwi, tangwi hinmale baksa baksa borok rok tei kaisa jaga o thana bagwi flight ticket tanjak bwla hwnkhe swlab yang norok kirijagwi kudi laio ta. Hinkhe chwng hinkhe to dolok bai malaina bagwi kudi laio, am bagwi phat phat khe ongkhor laio ta. Flight take off khaikha, haiphano ang dolok ano khibi bebak swkang swkang thangphai ang sabse last o saichung bui bai. Ba ang dolok swkang swkang bwskango thangbaikha jotono ano khibi kharma sing tangkhe last o. Biyang jang kwmai thangbaikha ano khibiwi. Ang khe last ni seat o hwnkhe ba last o ma torok khna la. Kuri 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 suka. Uko. Nukha. Iko number 1 o chini luggage rok manai bag. Phaiya ko, sok phaiya ko. Nice, borok kwbangma bwlasa. Iko ani bag sok baikha. Phai chini. Phai thosidi to lege na. Washroom phalai jago. Chini basi rok thangbaikha. Ani bag hwnkhe iko. Iko ani bag twi rijak kha Tapos, belai khe hambai nono lengma jora ano help khaima bagwi. Bag bo kwnwi kwnwi vlog bo khainani mar khe lengjak ang. Iko mwkhang sitra ma khe nugwi mankha hwnkhe tabuk chwng airport ni baire o ongkhorkha hwnkhe chini gari sahojak tongo hwnkhe bo chwngno naisingwi tongphaikha tabuk gari kaisinai ta. Hello ma'am, hello ma'am, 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 hello. Gari kasasinai tabuk hai. Gari. Gari kasaka. Nwng da selanai? Buko. Buko, buko. Mai chana bathak lai kha, phano ang khe chaya ang kwpais paikha pura wak wak. Lengman thani khe ang mai chaya malak tabuk. Hotel o chanani thanglai bai khe borok hai. Ang saichung se gari o. Ang okhorno se isa kwrwi kha, chana bisa kwrwi kha, borok hai. Just thumui kha lengmani. Leng phano mai chai maya, mai okhuya ta. Hotel o mai chaya kwi srapsa rest khai phailaikha. Ang to chaya, borok chakha ta, hinkhe chini hostel malmani tei tongkhu 6-7 ghonta nango airport bai. Station bai bo same no. Hinkhe tabuk gan khe sarokjak do, haiphano jotono mwktwi thangjak mang. Ang phatsa khe sichainai vlog khai tongo ta. Finally ko chini hostel ni gate sokpaikha. Tala rwjak ta, aichuk rok se hinkhe ba sap tong, tabuk phone khalainai, sochanai, tei bo gate phiyok paikhe chwng hapchinai ta. Hostel bisingo entry rwkha chwng, iko dadu chwngno naising sogwi tong sogo. Ani ko 4ta bajikha. 4ta. Dadu cholo upore. Kharma singsa bobo bura twi ma mwrwkjak jao. A kwtal kwtal dai rwjak. Mo amar le kosma. Kosma ithok le mo. Kwtal kwtal dajak na. Khana aro tikhlai mui song charani. Hogla. Thok thok thok. Ui ko hari a kotor tong le. Iko ma. Kono gele sumba. Chalo, chalo, chalo. Flight diye chalo. Dadu khe chwngno dugarok phiyogwi rwphaikha ta. Thumang thumang kosokma bachajajakha bobo. ये है हमारा रूम का हाल। Tusur rok kaina harwi, kobong rok naharwi ko bedsheet bonan tongkhu. Lengo bokhorok mim suka. He morok khe khaita rok rwkalai tonglaio oino room ni. Kwchangmani gari o bag ni gamsa kari nawi se ma tong. Morning view hostel ni ko, ih, korai rok lai tongo, doi bachai malaya tini. Hostel ni first day meal iko potato fry, cucumber, fish tei potato curry yang jotono chai tongo iko. Yang khe Asha bai Priya chai tongo. Tabuk khai sarikni bazar kisa thalaini hinwi nai tongo, chajaknai rok paikhe na exam gana kha tai thang manglak hinwi nai. Tam bathak di. Bazar o sok pailaikha chwng, bazar o sok paima logi logi no shopping mall o hapkha, hwnkhe shopping mall o habwi nai perfume ni bokhok, bottle bokhok abono naithokjagwi nai waisa no rwktharwi ma phailaikha, hinkhe nai tonglaio tabuk borok khe phulwi nai tonglaio, borok khe pailaio, ang khe paiya se, ang phulwi maya se gari rogo bahai rok nai maya khlaisa abo ta, hwnkhe ang naithokjakha market ni bongni bokhok, bokhok nugwi paina muchung thangkha ang bo. Iko bwrwi rok sanai pho. Ang bo sanai. Thogo, thogo. Khoisa thaske. Bazar o je paina tong paibaikha, ko tabuk khai thanani bagwi tom tom se kasukha, hinkhe ice cream bo jono kaisa kaisa nai nalaikha. Iko ani ice cream khasa khukjak ya, ko yang vlog da khainai khorok khuknai wng tongkha hinkhe ba. Khe tabuk chate chate nobar thanda thanda khlainai hostel o lam rwlaisinai. Iko phaima log logi ni chini jam kwtal, chwng khe piyang rok tubuphaijak, hinkhe piyang paithani jam free mano, o jaga angul se chalaisinai. Hostel o phaio ko biko aunty song mami songmani nai tongjao khoda twi nana phaitwi. Aro khe filter, aro khe filter bwlai. Maisa pai pai tabuk khe watermelon challenge nai tongko. The next day. Miya hinkhe chwng aichugo sokbai hinkhe kisa phano pori maliya hinkhe tini khe phung akhe hinkhe nokho bono ma sokha yang maya khuimani gunui mokol chai paikha iko duita chai pai tabuk chai tongo iko test tongkho hinkhe angul maya khuimani hinkhe cake bo chakha hinkhe yang khe iko yang najara naite naite pori tongo. Mai koi to masa no hinkhe yang songnai rok hinkha hinkhe tabuk se phaidorwi manwi hui tongo yang kha ko. Tabuk koita baji tong? Tabuk 8:12 baji tongo, tabuk se borok mamwi songnani phaio, hwnkhe chini mamwi monte monte chwng pura 12ta 1ta rogo se mai ma chao, hwnkhe ba mayo kusugo ta, hwnkhe ba Yang phungo chwng to nok rok hwnkhe datin phung rok mai chajago waisuisu hwnkha mene kheno bo chajago hwnkhe ma okhoya wngwi tongo oro hwnkha hwnkhe haino mai okhoi tang jani chai bo maya hwnkhe. Hwnkhe bai mai okhoi mani gonwi haino bohok khaliwi no fruits rok chai ma tonglaikha de. Haino tamjani mai de suklai haino kete kete. Phungo hwnkhe mai doi masa ni bagwi okhoinwi ko paina ma phailaikha. Phung bai doro bai ek logi masa hwnkhe ba okhoio hwnkhe chajaknai paina bagwi ma phailai to dogano. Yang sorok, yang sorok. Koni kwcharo chwng. Tan mai kwrwng nani. Iko. Salo mai phaisa masa ma ba. Aya. Mene khene salai tong laikha tei. Hwnkhe ani o vlog oso jora tei nwng sinai do, haiphano omoni continue vlog phaiphinai next part o, aswk kwbangma rwimaliya tini khe nai tongma bagwi jotono belai khe hambai.